Alofa atu ia ni whakaosi i wahaa malo pe sa koto kataki pēr mo te tauhi ai pē ki te talanoa. Ka inga matamai ki talanoa i te awhiawhinei e kua whakapapa atu, malo i te kātaki, i te mamao pe ko te ovi. Ko te whakaosi lewa o te wahaa talanoa tātou i te ahonei whiria ono aho torunga furu o Surio, hili i te aho mauhinga ani ne tō whakamanatua i te tau ononga furu o te tohilao, ne whakaamu pe i te loto ki te whakaosi pēr mo te tofi, pēr mo te alu o te temi, te laka o te temi ki mua, ne whakaamu i te loto ke whakaawhi mai. Ia te taukui tauleka leka ani i te hingoaia o Lopeleto Lasalo o Whea Pē ki tona mokopuna ani ko Talimalu Somake Kalato. Ko nā ua ka nā vai mai nei i te awhiawhinei te tā ofia a te kui o uhinga pēr mo te mea kua hiri, pēr mo te tā ofi lewa ia o te mokopuna pēr mo te alu o te temi heko ia ko te whawhonga o te apongipongi e kāinga. Ko te whiria ono furi, e tō maulongo ai, e tō whanganoa ai ke te tamaini ko Aporosi o Titilaiki. Te historia ia pēr mo te tāofi o te tohilao silo i futuna, e tō whakatahi pēr mo Pāsikare Niu Tōua. I whetū whokile nei ka inga e tau angai o whamanatu a le kauon o whetū o le tosira o le nei o tātou. Ka inga kātou e mamata mai whakapapa atu, malo lako tō kātaki, whainga mari e tau whakawhelawe mo māsau ki le konga le nā, i le nei le sola, timo Pāsikare Niu Tōua. Korona winga reia ko tau matalawhai, ko tau matalawhai ki tangata le nei, tangata na kāku i le tasi mai lakanga ko siri atu, ki le whalefono whakate tualo tātou. Pāsikare whakamalo atu, malo wha i alo Māori timo lau kātaki. Malo Apolo, lagi e whakir putu o Tamole. Nangon mauli mole whaksako whai o kuru mau. Ka e mua soksako atu o le palalau tātou e whia mori at whai mua i le putu le nei oku a whakapoipoi muni whakapapa. Tā whiteo ki le kautaki o le te tuala tātou me le putu whakawhenua. Whalagi e ki puleanga. Sengolo le putu o lotu. Ka tā whiteo whoki lātou e taki le putu tike lakane. Pāsikare, kua fualoa e whoki ri a lau nofori i le whono. Ko le a le tosi lao ki te ko lona uinga ki lo tangata. Mne ki au ki le kongo le nei uinga mo tosi lao. E anga whai pe whenua furi. O whawhula ki ei pe la atu selvisila. E iei le tosi ngā oi. E tonu ke muli ki ei le whawhau o le whenua. Po le whawhau o selvisi. Ko le nā le tupu anga tāwhito le ia tosi lao tātou. Ale ia whau ki ei mo o te tuale tātou. Ko le nā whai Apolo la ku... Whakatoa te atu o kongo le nei mo tosi lao tātou. Eio, malo Pāsikare, e kau whia soko atu, tiko lea lau manatu ki rene te mila, e lasi a masau ke whakatiu a le tosi lao le nei o tātou. Ko lea lau manatu ki e? Kongo le nei e sikonga whaou, e matala whai ta ko le kongo le nei me ia iki poni tamana, poni whetaina le whanau atu mua atu, na kua masau i whai le nei kongala. Whawhalaki e me le putu whakawhenua tātou, na kua whaiwhai whakil putu atu i angai, whawhalaki akil putu o kertaona. Ka umatala le temina saua i a pasi, na kua tau whaiwhai whakina whelongo ina ki alo. Ka kolkonga le na whakalongo whai ki tātou, pe whakatio, tais whakalongo whai ki kaupapārangila. Tātou le ia e tuku mai whai lātou whakalongo ki tātou. Ka e laku manatu, kua tonu whai le ana o le mauli tātou, mo lakalaka le ki muala, e iei whaasinga akonga kuske tusa mo le mauli le ia le nere temila. Kana tau anga mauli te mikusili atu. Ti e tonu whai ke whakasoko ana i a konga kua taulongo kia i rene te mira? I laku tā awhia aku e tonu whai ke whakasoko, ke whakatio. E i a konga e tonu ki tau anga o tuku, mo konga kua tonu ki tau anga whakatio ke whaisinga whetongi e. E anga whai kau tau whakatote atu e whai e potu le nei tau visita whitoki e ko le potu o kele. Tau palau ko le nei kele ka tau e kaupapālangi whakawhalaki. Peka voti a kele, ka kolkonga le nā, e tu whai tātou i whtuna nei, mo uwea whai whoki, kolkonga ia whakatio whai e kaualiki, e saunga kaualiki. Ka kolona noanga le ia, me potu whoki o whono,
ese mo fai foki que to fala que potulier fa fenuana ka ia se bisikele singane e tu fa que potulier fa fenuana chikolo que manatu tali ko ko nana to me fa ia me to sila fa me ali o cartoniana ali fa ia mul fa fa aki ka tan fa que to si ki pepala ko ko ali ki le no fo que le tatou e ton ko ko ai fa titiole sa mo ka waliki ka ko se konga le nei masau ki ai la Pascal ko se konga whaingo fia mo ka pau ke whakaamula ke whakatitiu i ana kongal tiko yang ang pela ko tuko tele nei ko konga le nei ko konga fualo ese mo fai ke to pati e la nei whaksok fa ti ko fa yang ang fai ke tu kartonia o mate fo la fleur ai tiko mate fo chama i chipau ke fa ta lang lai ka ko le ia kau kaku tātou ki temile ia portikana, tio masau tātou e tonu ke whetong, e tonu ke whawhalaagi. Tika ku mamma o te whaeia, tina whana whamai tātou kustasi eke masau ki lene tongana. Kau whalau e whai tātou mo ngā whainga tā ia, tio ki tipat tātou e tonu ke whawhalaagi. Ka ki laku manatu aku e tonu whae ke tō tasina whana ngāne anofo. Tūku lene tongana ki potu kau portike, ka kole ia e tonu whae ki le tonga o whaktasi, mo potule ia whakwhenuala, ka le singalo ia lol al potule ia lotula. Te kau wat whaki? Eia. Tali e tonu ki tau anga maltui, na kau le lotula il whaule ia tosilao tātou. Me kau anu tu tasi? Eia. Eio. Pascal e ti e konei puani ku tā masau ke ira al whenua, kai ki toko e iai ani au puani, ma au tō tasi ke whakamu ki ai, ile ne temi ku ke masau mawai mai ai, me le wharwhono tātou. Konga mga oinga le ne, tali e kau msara whakule ne la kangala, e ia le komisio, i le whalwhonola, whaki e kau ia mul pot whakwenua tātou la, e ingo le whakwananila ko le avenir institutionnel. Kulo nano le ia, ko le whakitio ki le apongpong le ia o le nofo le teritua le tātou. E amana ki au, tali e angang pela ku anga tukot nei la nei, e tonu kutu tasina fo ilon ngane nofo. Chiko la ku whakaamu, e tonu kutu whakitio mga tau nu e tau whakamau inga e ia, al potu le ia samu kau oliki, e tonu ke tō whakatiti e la palasi leo la tau. Tali matala fuli whae ki tātou, e puli ne whai al kou whana ana ia. E pati whai tātou kusaura ana e pulela, ka kātou tio e te whuki ki pepala, e tu whae e ko te ala le e pulela, al prefela. Ko le nā whai al konga le e lak whakaamu ka pau ku whai e tu ku oiku le ne whakaamu amu whakatiti o tasilao, e tonu ke tio ngane anofo samu kau oliki. Tari ka pau i lau whakaamule nā ke whakaiku ana puanila, ti mawhailoa, ke tau whai tari sa ilo, mo whimari whoki muri? Urua ki whai mua, e tonu ko taki le ia te tuarela, ko sine e tātou. Tari e masalo au, ti e ngai kore maa ki le whai whuki eia. Ko te tuale whai le ni e tasi, ke i taki e tangata e au mi whalani. Ka ko la ke te tuale, e au whai la tau la onofo, sana ke o sivi pe sa ele maali e whakatonu tonu. Ka ku taki whai la ke te tuale, e lātou. Ko i le ia e tanu wek whātitio le nān potula, ka pōku i e staki ku tuku mai por potur whātwhanona, ka tanu whātitio whakpoto, a ngāne enofo le ia whakwenuona. Pascal, e tikola e lau whakaamu ki le noanga o le tosi lau tātou ki tau tupu ka muri mai. Tika apolo ko whainga maari le nei tali ku ia tō whanau ku sekola. Ko temi le ia muala, ali ian kau patet nei la nei, au singala ili lotula, tani kau lātou ili whau tosi launa. Ka kilene la kangana, kusea ko la tau alunga tātou whanau. Tia mana ki au, ke au mai la tau whakaanga lotou atamaila, ka kile tau ngā ai whaktasi mo potu le ar whanola, o whawhlagia ki potu ar whakwenua tātou, ki whaktio o tō whakaukau ki tosi lao tātou. Ka inga ko le nā ase a whamanatu, na teu teu imai ke tau whakatasi ai, i le whiawhinei, whakamalo tue ki lako tau whio mamata mai, o mā poloki atu, mō Pascale, i vasavasa nei. Ka paune hoki tau mai pe i te lakanga ani au paralaua tua i ki tau loto whare o matamai ai ki te talanoa e au tua whakamana atu ko te whelawe i a tātou i te awhiawhinei e tō whakatahi pēr mo te urumatoa ani mai te kolo o Waitupu i te hingoi ani o Lopeleto Kalato o wheipe ki tona mokopuna o ia ko Somake Tarimalu Kalato. Lopeleto e kua whakaapa atu i te awhiawhinei. Malo tau kātaki, pia malo whuki pia mo tau whakawhainga fuape i a te kore ne whai atu ki tō whaahio koe. Maro e mareni we.
Mara tu pe mareni me ba au kore tu pe ki tu mai ki te mi ki ta para lawanga e ki te o mamaru whakawhenua. Iyo, kua mato whangonoa tu Lopereto. E more lahi e para lau mareni me hange pe ko te o kupu ko tukui foi te whareani. Te whakapapa ki te o mamaru whakawhenua. Whakasiloa tu pe ki te nofo whakawhenua. Te ia ki te nofo whakaparotik. Te ia ki te haarotu a tātou e tau tauhiki ai. Whei ai pē mo te o kautahi whakarotu e tō nofo tauhiki ei. Kua o whakapapa atu. Mareni me. Ko Lopereto la salo ka inga ko tona tau warumawhuru mātoru ani o nge pē ko taku whakaha atu ko te urumatua ia o te koro ani o tātou ko Vaitupu pē e oho ana whukia pē mo te whae ani ko Cecilia Twitter. So ma ke tarimalu kalato ko whakapapa atu malo pē sau ka taki. Niwe, mauri. Le lo le mai fuki o. Ke le pē? Lepe. E ke fia i tau hau ki te talanoa? Au fia sepeo. Iyo. Ki te uki i tūpulanga la, pēr mo te uwhine mui la ato ta iake, mata mai ki talanoa i te awhiawhi, pēr mo te kāinga pē. E whiara lake ke tuku no mai pē i a te uhinga o koe, pē koa i a Somake Kalato? Ia. Ko toko ia hingoa ko Somake Karato, au tau hongofuru mā ono. Ano whane i te koro ko Vaitupu. Tako ia umātua ko pere mo tāni. Kai uru ki whamiri pē ma toko rua tangata pē. Iyo. Pa eke ako nei whea? Au ako nei te seconde i wharani. Eke ako i te seconde i wharani, ko te ate ako a eke whai? Ako nei te seconde general. Iyo. Ne mahino mai fuki i a koe eke ako, eke aru i te vaenga laia nā tōla ai ako, pēr toi pare. E au kau e te kau mea e whakainga tuku wharani ko te sport etude. Iyo. Ko te kau mea i heni e wiki wharani, ka paki ta aru ki wharani e veri anga tau ako ka e whakalahele anga tau iau whainga au. Tau ia pare. Tau ia pare. Ne kua fualau mai hau pare? Ne hukau kamata pare pēo i uwea nei tauni ko sipe. Iyo. E au whakamana atu whuki kāinga, ko tātou whanau ani ko Somake Tarimalu Kalato, e meta lua wahe ono, e hoko pe whuki tāna kui ani ko Lopereto. Tu whuki tau kata Somake, e lahiange i a tau pare i tau ako. E whea i a tau whiriu i a tau temi au ko i te pare, pēr mo tau ako, e whea i tau whiriu i tau temi. Langi e mato ako pe mātou i te uhu, pe aspe te ako i te awhiawhi, pe mato patou me pe mātou o tau te mato u katoa, pe mato oru ki te mato oro ako pare. Eke ako koa nei la i whea? I wharani i te konga mea ni ko Saimalo. Saimalo, iyo. E iei he uvea e ke ako pēr mo ia, e whewhea ia tō mauri i te whenua ia ko Saimalo? Kau pēa takatahe uvea o ako pare moia mo ako tahe moia. Kau mea kau paparangi pē. Iyo. Lopereto la salo i te waha fuke ani ko anafi, aine e whakamanatua i te tau onongo furu o te tohi lao o uvea nei pēa mo futuna. E iei la hauki i tā ofi si pēa koe, o hinga pēa mo te historia o te tohi lao? Ule lea mareni me. Paki te aroanga ia te tohi lao i tā aroanga tāku tā ofi. Tana aroanga ani ko tohi lao i ne more whuki kohe kau ta maa ko furia ne na tō whai tohi lao. Ei whuki. Ko te kau maa tu a pē ia toko niki ai te lotu. Ko ia ne na tō whai tohi lao. Paki tō mea whuki lai a tonu ke furi te minei e whakarongo pē ia ki te temi he ko aru te poto. Paki tō whakakau ne whai te kau maa toa ko e pēa tō mauri aki. Te ulele e tō mau. Ko te ako noa. Whai tō noa. Te o konga whuki lai a ia e tō lele iei. Pēa mata tō pure e pēo te tō kere. Ko ia e tō lele iei. E mai lai hau te kau pārangi o pure, mora hei ki au tui au iei.
Kei tō whakaronga tātou ki te oariki ka kotona a tō poanga hange ne lau i te mea ni e tai hai. E pure i te ukere te kauparangi kotona tō poanga aia te whono. E ni ko te mea a ko te kau ariki pe ia. Ane e whono. A maharo ko te whoi toko whapea ne mawai ka hea ne more ariki. A rau atu ko ātaroto. Mo ariki si o i heni. Liu whau. Pea mo kereto. Pea mo likarito. Simete. Ka ko te kau ariki i furi pea ne whono. I mua nei ko perenato. Ko te tangata ako mikare masiva. Nā tō ei ariki. Pea ko hahake. Ko ki iwaru. Tungahara. Pea mai hifu ko te pure mo le. Ko harangahu. Pea ko futuna ko te kau ariki. Ngata ko tangata e lua mai singawe ne o mai more ne o nā tūranga. Ka au whakahatu ka koe more ke lewa ke au mana tūtou tangata ia. Ka ne ko te kau ariki i furi pēa ne no foi te e whono. Mo tona pēa takitaki ko perenasi. Ko te hea matua ne koe pēa whuki ne nā kau i te whau te ukonga. Ko ia pēa ai ki te tohi lao ia whakarongo pēa he. Tō mea furia ne ko te lotu pēa pēa mo te kau ariki mo te kau whono. Ka ne lene e tāwhia tu pēa te u mātua ko perenato. Kau ai pēa mo te matua whukani ne hau tōmasi. Kuri maitoke. Ko te aluanga lai e tāko pēa mau ki te hui lao. Ka ki te lau ia tātou hau kau pārangi o pure i tātou. Mora hei kau tu iau ki ei. He kei tō pure anga hau tātou. Whenua ane ta hei kei tāwhi ki te pure anga hau. Lo peleto Lasalo ne ke whanganoanga pē, ki te uwhainga maari e kua mau e tō mokopuna i te temi ani. Ne ko aru lai au ako i whalani, ko aru o pare ai, ko na mau i tō ngā whainga maari e. Ne whewhea i te ako koutou i te temi ai? Lea mareni we, whakare le koe ko te ako i temi ai. Ne le pē ia, e ne ko te ako whakarotu pē, e lau mai tō mea ke tō tā whakaata mai. Pea tō tā ofi mo ka lau mai e te tangata whai ako. Hei. Ne haora mai rewa ne e te mo tō tā po o ako whakawharani. Hei. Maria Wharakika. Tā po o Italia. Ko te o whai ako ia e whakarele koe Maria Niwe. Whai te ua koe a ka ora takautu maha mo utu whilei. I te temi ai hene mara heke hene mea Māori whenei e ko tō Māori ei. Ko ia pēi a tupua i te papare. Mai e hoki la mau ani pararautu mara poto i te whaitohi. Mara poto i te lautohi. Ko tōna aroanga la ia mareni vei te temi ai te Māori o mātou. E au si o ki a ko e tarimaru e ke marimari i te whakamatara mai e tau kui. Ko te temi la aina whakamatara mai ko tōna temi a ko oia. Ko te atau manatu a koe ki te temi ako tau kui? Te fwoi keheke o si tanto temi ako pe mo te ako nea mātou. I tau whakafuafua lai a koe a ni ko te tūpuranga, ko te whawhonga te kahau. Kanane e ko koe la ne nofo i te nofo anga tau kui. E ke lawa ia nei e te whaahinga ako ai? Ai muna murele pa lawai. Ka inga o tō tua whakamanatu atu pē kia koutou anho katou mao mai taranoa, ko tata tō kui ani e tō whakatahi mo taranoa i te awhiawhinei, ko lopere tō Lasalo, ko tōna tau warunga furu mātoru ani. I tau whakasiosio la lopere tō ko te uhifuki ko anawhia ni e whakamanatu ai a te tau onongo furu a te tohi lao, hange pe fuki ki te kāinga o wema futuna he ki na tō whakafuafua i a te mauhinga pēr mo te tō laka e ki mua. Kua iei la he ukonga kua whetongi, i te taru e tōna whakamoni i te onongo furu mātahi, wa mai la ki te aho ani, ko te ala te ukonga kua whetongi, pe ka pau kua i he ukonga kua whetongi e wheraraka ke whakaha mai e ko e tamai? Maro e mareni we. Ki te aruanga ia ki te ukupu ia ki te tohi lao. Mara whakao mara mātu ki ni kupu o te tohi lao. Ka ui au ki te laka o te mauri? Ka ki te laka ia te mauri ki mua, ko laka ia ki mua i te me ani. Ko ki te arahu whaki o inu kafe. Ei. Te mi whakaane mara ka arahu ko inu kafe. Iyo, ne e whea ia. Mai no ka koe mareni me te me ahe. E ko tau aru nei ki te whahe muri.
E kāri homo te taura tō, ko te moe whawhie, ko te whaine matu, ko te katoniu. A vai fuki tō api. Ko te mea inu ka whaea tā whanau i te awhiawhi. Pea mo te uhu. E wau nei te ki whainio, hau ki moko puna e arua ko pako hau ki tamasi. Mana kasikutu ki te whareago. Ka ko te mea kua mau hinga whukia te mea ni. Ko haere mai whukia ki mua. Ko te toi haere ia ki mua i te mea ni. Kua ka ara hui no kafe. Pea ka hao kai mākona. Pea ko tō whangai manu i pewhukila e hia pi te u mea kai a au mai te uparangi. A te rotong mai te ukoroa. Ko i au i au kua raka ki mua. Pea ko te mwhukila ni, ne ko te mea e mara maha fwoi wharahe fwoi ni matu. Ka ko te mea ni kua mao tata wharahe te ni matu. Mao tā fwoi wharahe te fwoi uwhi. Mao tā fwoi wharahe te tā e pukaka. Mao tā fwoi wharahe i te fwoi taro. Mea furi ko mau te foi whara. Ka ki te kāinga ia e nai mai e ki haere ki mua te mea ni. Ko tāna loi he piko. Mora pēr toko ngai aro kumito nā Māori. Whakaawanga nā pēia. Ko tā ronga pēia tā ko tari atu mareni we. Ko te whia whoki mai lewa ki a koe Somake Tarimaru i te temi la aene ki a koe ai. Mai na whuki tau ani tau kātoa la aene. Ne i e whuki a te mahaki. Kei na whapene te mahaki i te tō umotu, pēr mo te mo whalani. Ko te ate uwhainga tā ia ne tau pēr mo koe, i tō temi ako? Tu whangatāe nā o tō mui ko te neta office pē te ako e. Pēr ki tana whoko i tō api langi mahina wha mo te sorti koe. Whisi agi mo te kaumea ae, whiloi aki whi. Iyo. Pēr neke ako pē koe te laini aini o te neti. Hei. Kua o mai la ki te lakanga aini kua ke whoki mai e lewa ki uvanei au mahalo ne ke hau o malolo. Ko te aia tau siwa koe ki te aluanga pēr mo te mauri o tō ki motu. E so i kehe ko hohon Māori a whara ni. Maunga whuatu mea iai he. Ka hangela i tau arula aini o ako a koe, pēr ke toe whainga ui, pēr ko atu lewa whara whuki ke mao lewa hata tō ki i pepa tātou. E ke toe whoki mai anai o whakaaonga i e te u poto ai ane e ke mau i wharani i uwane, e whewhe e tau whakatu utu ki tō mauri ki amuri. Tā koe mana ka pai i he temi pē kau te liu mai ki uwane o ako i te u whanau ki te whaingaui. Ko tau whakaamu aia. Hei. I te laka whoki o te temi ki moa Lopeleto Lasalo, ko te lakanga whoki ani, ko te uwhanau mo te umokopuna, pēr mo tātou pēla ani. Ko tō whelongoi whoki tātou i te neti. Ne whewhe i te temi ao koutou, ta koutou whelongoi aki i te waha? Ko le mare niwe, ko te temi whoki a ko te ki i telefoni e au mai, ko te ki i pepa. Iyo. O awangi ka koe, ko te ki i telefoni pē mai i numea. Ka ne mure heke ni telefoni, pē kua ho mai o telefoni. I ki i telefoni ae tuku i te ratu whare. Hei. Pē ko te mwhukila ni, ko tau haere ko tau telefoni e... Ala whia. Ei. Ko ia o rau ai whukau ki te haere ki mua te temi. Ka koutou ia, ne ko te ki i pepa ia ne awatu, ange ki i tohi. Ange ki i telefoni mo ka whai mai numea ka au mai ki akita. Iyo, pē whewhe e lewa ta koutou whelongoi, e ke telefoni pē koe whare, pē e ke aru koe telefoni E ki te hau ki te labos. Iyo. Ne heke heu telefoni ta tapi. Iyo. I te temi nei whuki Lopeleto Lasalo, kua whakaaunga pē te uwhanau i te laini o te neti, i he whaahi pē ia no whoi. Ko te atau whakasiosio koe ki te laka ao te temi? Ko te whahea e mare ni vele leo sia e laka te temi ki mua. Ka ki te whahe la ia te neti, e pe ona le pe mo na kofi. Iyo. Ko ai e tamasi i en whakaaunga lei, a ki ta nāko mo te umea e loto ki ai, e le lei. Ka ia i he mea e na mau i te neti, pe ale vai whai taka ko te umea whakariaria. Ko ia e mare ni vete aroanga tāko tā ofi ki te aroanga te neti. E pe ona lei pe mo na kofi. Somake Tarimaru ko anafi, ai ne whakamanatua i a te tau anonga furo tohi lao,
tono fo ki he ko ni ko ne ke hau malolo mai ki uwe nei. E hau ki mauno no pe ki te historia tohi lau? E nau mana tu pēo ki te nau whaita o karatui. E, whaita o noa? Whaita o noa, pēa ako noa, pēa whai kore pē ki ta muikere. Me pē nau whakamana tui. So make I te temi whuki aini, I te ia koe, ko te kahau, ko te pāki o apongipongi, ko te kau tūpulanga, mo te kau whinemui, kua kotou, iei te kau whinemui, mo te kau tūpulanga, ko na tau whio pē te whakauvea, pēa mo te whakawharani, anga la ko koe. Pēa iei te kau tūpulanga, e paralau whakauvea a te aina. Pēa lewa tahe ki I kau tūpulanga mo whinemui, ko paralau whakawharani pēnā tō, kai mahi hino ki te whakauvea. Ko te atau tā ofia koe ki te konga ai? Whele pē ka pa ki ta poto te palau te whakawharani mo te whakauvea. Ki ta whemahina ake whuki he tono whuki nei te tau wharani whuki nei. Pa e aonga I te lea whakawharani ki ta kia koutou? Ki te kau, aonga te lea whakawharani ki te kau, ngā lau ki te kau mea ako la e mawai lai he ni or ki wharani. Eo le vai palau te lea whakawharani, mo hanga le vai ko he nia palau pe te lea whakauvea tū mau. Ko te atau tā ofi a ko e Lopeleto Lasalo ki te taia ki o te teminei, aini kua whio au pito I te aluanga pēr mo tāna tū lea nātou, I a koe a ko te kui. Maro e mare niwe. Te kongare wānia ke whahoi mai e mauni hoki ia. O te mea ni kua ki te paralau te ki ta keke tamasi ko paralau whakawharani. Pea e hange pe mare niwe ko te umea I mai e te kauwhai ako. Ko te ako e o kamata pei tōro te whare. Ko hao whoki ki tamasi ko hao e mai te whare ako, na o eo ki te whakawharani tu karo ako I te whare ako. Ka ke ako whoki koe te whakauvea I tāu I tōu api. Ka ke longo I whapeko ki tō keke tāu whakawharani ko ke whakawharani peko I tāu ki tamasi. Ko ia e marea niwe marau wamanaki e tonu te mea ia. E tonu ki tā whimau tā tātou paralau. E aruti ki tamasi I o ako whakawharani. Kai mai nea ki tā tātou paralau. Pea poto I te whakawharani, pea poto I te whakauvea. Ka ki te mwhikilani e hita mariki, paralau atu kita. Tāna pea sio mare nei lei te mea ki tā etu ka aroa whai, whakauvea. Ko ia o sio au ki te aroa ngā te ako. Ele lei te ako whakawharani. Ka ke ako I tātou ki te umātua te lea whakauvea. Ko I bea ako ke heke hei. E whukila e hita mariki e tupu I uvea nei, ora tui e whakaparala e tui mariki e paralau whakauvea ia. Whakawharani pei. Ka e hita mariki mai no mea, e paralau tātou whakauvea, e na tari whakauvea le lei mai, e ne le pe tāko ea tō nāro te whare. Ko tō nāro anga lai e mare niwe. Ki te kāinga la e mamata mai ki te televisio Lopeleto Lasalo, e whera la ke to e whakamanatu mai, pene ko te ai ia te ngāue, ia tō whaiwane e ke whai e ko rotonga e tō mauri. Te mi mālohi a tāua. Maro e mare niwe. Marau, au paralau te pēa o hinga ma tōku mauri te tōku temi mārohi. Tāko pē ngāwe kere. Ko te tō te manioka, tō te fuufusi, tō te pukeiuwhi, tō te futaro. Ko tāko pē o ngāwe. Pēa mau e pēsi, mauri taku ki whānau mo tōku whāmiri. Ka marako oi ko he tangata ngāwe. Oro mai pēa ki te miani. Ki te whitarotaro pēhina ki mea ke mauri e te o mokopuna. So ma ke tarimalu kalato, kua ke longanga pē I te ngāue ne whaiwhaitake e tau kui, pa e longona I a tau kui I uwenei ne ko tangata ne e wha I te ngāue tō onga I te tāro kano le ana o Waitupu. Ko te atau manatu ki ai e ke poto I te whaiwhaitake o te ngāue ani a tau kui? Au poto pē e te whaitu ngā tau kui, nea maino pē mua taku aru, taku whemuri aki tanu aru ki te tūngawe, tanu tōngawe. Tana aru aki tōnga? Pē tōnga. Iyo. Ka ki te, ia koe la ai ko te tūpulanga o te kahau, ko te ai a te ungaue whakawhenua e ke poto ai, pa e tonu ke whai? Ko poto pē I te aru o tō taro, tū mea ngawe whakatangata whakauvea. Kai umu. Kai umu, tū mea.
Langa kato. E ke kata ko tana uhenga mora ke potoi. I me pe au a ke ware. Iyo. Ka ke e tau whalala pe, whalanai ke whaiwhaingai. I te utemi la aini ko ke whoki mai ei ki uwea nei o Malolo, Malo langat waha alu pe aini tau kaku mai ki uwea mamao. Ko te ala ia te u whaahinga ngāwe, pe ko te ia te u konga e ke whai e koe, e ke aluha ere ki ai ko te ia te u mea ke whai e koe tau hawani o Malolo. Au te hau mea arpe mo taku koe ki te ngāwe, tokoni ki ai. Te hau mea whaipetu ki ngāwe ai whare. Pea mo wakawakai pe i toa pe he ngāwe whueton ke whai. Eo. E whewhe ia te potu ani o te kirikiti? Ka pau mea pe haki a temi pau arupau ki te kirikiti, o ngāwe ia. Ko te ia te u whainga taa ia tarimaru, e whara ke tau pea mo koe i tau ako, i te temi aini? Tau nofo mama, e mahino ko tau nofo mama o pea mo se au tamai, mo se au whae. Ko te tahi u whainga taa ia anga, e whara ke tau pea mo koe? Ko tau... Tun lewai ko koe ke whai toko tahi lewa koe ki Māori i wharani. Whai ko mea ki lewa koe tu mea mo lewai tahi na whai muri aki koe muri. Ko lewai ke tō pela koe tu decision a koe toko tahi. Iyo. I te whai taki o tō Māori koe. I tau whakafuafua la ko e Somake Tarimaru, e ke pare, pe ake ako, ko he vaenga ako whoki. E whiaunga te tokoni atu aini a mātou i uwea nei ki te whainga i o toko tō Māori ako ai tu apuleanga? E whiaunga nā pe. Iyo. Hangala ko tau nafu ako aini a koe i whalani e koe ai tokoni atu ki a koe ko e he u vaenga e he u tokoni e whaki atu ki a koe? Ei hangi ko te hangala taku bursa, na tongi laku taku ako. Mo te whahai whuka o no whai. Iyo. E tōle lei pē, tō tonu pē, ia te u konga furi ai a uhinga pēr mo tō Māori o koe. Ei. I te lakanga whuki ani Somake Tarimaru Kalato, te taitupu ani o koe, kua soluka tau tonu, pēr inukawa tau tonu, pēr kua toe ai whukia ki te suruka la e tō lau ko te kanapisi, toro ke e whuki. Ko te atau maua koe ki te konga ai? Kowi te inu ia mo te suruka. Kau ki te kau me whakaya ke very fuki. Hei. Mora mea ki te kau mātua anu sifora tana toi a suruka mo tau inu. Iyo. Mora mea ea tau i mai a e koko whalea ke suruka koe mo inu, mora mea mora longa mai tau whae. Mora au inu amu suruka. Iyo. Ko te whia whoki mai lewa ki tō whaahi o koe Lopereto Lasalo. Ko te temi ani, more kei e alupe i te temi, mo ona lelei, mo ona nunu a kovi. Ko te aia tau sio a koe, tau tā awhi a koe, tō uhinga tamai, tō tau warunga furu mātoru, ki te whakaaonga e te uwhanau te temi nei, a te kawa, te suruka, pēr mo te tahi u konga pē o te temi ani. Lea mare niwe. O te ukonga whakaea e whakaonga i tamariki ani, he mai lam tamariki a kof. O ka kua e whakamata ki kau te pēr kei riki, kei tō lau kei a koi tō whare ako māraro. Ei whaki. Ko kau ea te nuka wām sikareti. Ko te ukonga whake kowi. Mare lelei. Pea ko te ufu pē kai ha ai te rata whare, ka amahara o e langa suruka pē e rata whare. Pea mo e nuka vai. Pea mo tai fufua pēr whake tai tamariki i te mea ni. Hau fu i taka ke mārohi hoi fua. Pea ke whaki whapē, ke puna Māori ko ke atika pē, i tau ngāwe a ko te inu, aro taka motoka, vesi pā. O ke whakahai marare whuko, ko ke tuku whare koe. Kane mara whuko hea harai a te atua, ko tāo pē hara. Ko ia aurau au e ko whuki te inu ka wā, mo te sikareti. E ko sikareti whuki, kua kau e mo te kanapisi. Ei whaki. Ko e mai ko te whuki sikareti koa, ka tā ko te kanapisi, a e whe momori aki. Ko ia aurau pē au mareni, ko te mea e kowi, suruka. Pea mo te inu kawa. Tō whawhope kā tō koe lasi i tahi kau tamari ki tūpuranga. Ko taka ati kape whakilaia. Ka ne mara kau tonu ia te atua ka ati kape.
Tona pe aroanga mareni. Io. E whewhei so make tali maru kalato ia te aluanga pēr mo te whelongoi a koe ai pēr mo tō u ki kaumea tō tai ake e ko tō whelongoi whewhei? Tō tāna ki mato ke whai, poko sodu pēr ku kore suru ka pēia, pe tāranga e whahai ke oro inu ka vai. Ki me pēr. Io. Ka e ko tō whelongoi whenei, paralau whenei, pe e ko tō whakaaonga ia te neti? E ka me pēia murke para toe ka lomi telefonia, ka murke whai palau e hanga te aho. Ka anga la ko koe e ko te aia te konga ai ki le ia? Ki te whelongoi ai a koutou, e ke le ia tau whelongoi whenei, pe e ke le ia pe koe tau lumlum te ki telefoni? Pēr te mo tau whi palau ki whuki o whesio aki, whuki ma hora hange ai. Io. I tau whakafuafua la i uwea nei e lahi te whewhelawe i aki a koutou, hanga la koutou au mai whalani, e tonu whuke koutou o mai o whoaki, e te u ilo ai a koutou, mo te uwhainga tai ai nofo ai mo koutou i whalani, ke ilo e whuke te koutou ai i heni, e amanaki olo, e koutou whaiha koutou uki whelawe i whia? Tahinga se whaid me ai. Io. Me murke loko whesio aki whuki mātou, koe ka mea ku ore i te hau whahai. Takai. Ka eke whakaamu e koe tau hau lai a koe a ko te tūpulanga o te tau ka hau. E ke whakaamu ke whaiha ko tū whakatahi whēia, whakatūpulanga? Ai au whakaamu ke whaihu mea ke whakawhia whuk. Hei. E o te whia whuki mai lewa ki tō whaahi o koe Lopeleto Lasalo. Ko te alai a tau whakafuafua koe ki te whaahinga whai pe e whai taki o te anga e whenua te miani, e mātou? Lea mare niwe. Whai taki a te anga e whenua. Tarana tātou ki te anga e whenua, e mora ke i tatauia. Io. E tahi o anga e whenua ke i tāwhi mau. Ka e tahi o anga e whenua mora ke i leleia. Io. Ku hoko whai pēia. Io. Te aroanga tātou anga e whenua. O hanga e lako te a, ko te tau whakasesua. Te mea whui laka o ia tumareni, ve hanga pe lako te tōna whani o te tōwa haa whare ai. Ka whai hau ki mea kai te tōna whakawhenua. E lai, paka mana te edu te api ai, paka mo te waha whare ai. Pene e ke aro ngelu, e ke hau ne musi au ngelu, paka o whaatu ki te api ai, ne mora hina tahi. Paka aro tu ki te api ai, tōna vai, ko te tōanga e whenua whakaea tātou. A whea tātou mo te wheo whaki. Ko tōna whakaya tupuanga i te mea ni kai loa mara kei whai. Ko ke tūtū pō peko i tō api. Pē mau ka kena whapeko e moia. E whaki. Ko tā te tahi u konga e ke sio mara kei tauhi e te taia ko te mea ni? Ko te tai haka whakaya te mea ni e maua ka karatua e peko he matua. Uru matua. E maua ka karatua whakamaro ki ai. Ka ki te whakaya ni ko karatua ko whelawai mai tamasi. Pe ngua tu pe more ngua tu ia. Mora ko te anga e whenua whuke ia. Ko ia i ko te temi e hau pe ia mo ona ia lelei mo ona kovi. Ia. Mora kei tau wako. Au maharo ko tōna pe more ako i whare. E ko te ako whare ako tāwhito pe ako te lot whare. Te anga whakapapa ki te tau umokopona mo nea tā whanau. E ki ta ilo i pe te aruanga. E mora ko he mea ke whakasio pe kita ke tahe ki tā whai, pa ki tā whai te kongaia. E ki tā roa tu pe whakamaroanga, maro sio Māori, pa ki tā aru. E whei e te Māori a tātou i te whakaawhea. Ka ki te mea ni e tai ngaia. E ke whakafuafua Lopeleto e tauhia nai e mātou i te uanganga whai ana ke whakaha mai i te uta ukahau? Mara au i loe whaki au. E ke tuania? Au tuania au marea niwe. E koni pe whula te mea ni. E mora pe la ke i loko whai a te hai. E ke whelawe koe mohina tā hene pe ko he tama. Ko whakamora ke pe koro mora ke whai tanga mahani maro tō Māori. Ei. Au amana ki au aru pe ka. Hai puri ka hau te u maro hea te paparangi pe tō whakapaparangi tātou. E ke whangonoanga pē, so make tari malu ki te tukutuku mai a tau kui o hinga la pēr mo te potu ane. Tā tau tā ofiki ai? Hoi le leesi. Iyo. E ke, ko te ate uhinga o te angai whenua ki a koe? Ko te ate angai whenua ki a koe, so make? Hange koe, hange ka lai tō kūtim. E?
Ani para lau mai ke ia tau tamai ia tau kui ke sio ia koe ke i whaitaki e koutou ia te kongani ko te whaka apa aki o koutou waha pela koutou whakatūpulanga? Ku tahitahanga pepe me aia, ko pa sut pe koe he peti anga e whehea koe, pe ku tauwere pe koe whehea. Ko te anga whai ai a koutou? Ka e ke whakaamu ki te ukonga ani e whakaha mai e tau kui ani a koe? Mea whakamo pēo ki te nai. Lo peleto e toi fia whoki mai pe ia te aluanga pēa mo taku fia ilo ki tau whaahi ani o koe e ko mahino ia tau whaani a koe i Waitupu, ko mahino ia tau ia tā ofi ai a koe ki te anga i whenua, e whewha ilewa ia tau sio ki te kahau o tātou, e ke sio koe ia ni konga kua whetongi au pito i tatou mauri, au tala noa la ki te uala, e au tala noa la ki te uapi, ala ka tu whare lau tu ukonga aia, e ke sio koe ia he ukonga kua whetongi? Maro e mare aniwe. Ko te mea ni ko te whetongi lahia. Mare lau le au mare aniwe peke i he tahi. Rai le ki mua nei peke i he tahi kei na whaita tō u whare whakaawhea. Whare lau. Ka ko i hifo au amanaki ko wakoniki i whare e tolu. Kei tu. Ka kua e peta o na whare sima. Ko ia au amanaki au ko tātou anga e whenua e Karoa tu foki a tonu ya ke tau tau tātou. Tai whare. Ei foki. E tau sio pela tātou ino mea. Ne whai te kau uria ko te langa ia nātou tō nātou tai whare. Ko tā nātou anga e whenua. Aki a tātou foki a kua nā osia. Paka futu nā foki lai, ta mara ko tō whare tau a supe. Kei whare lau. Paka o vene ko tō whare pe ange ue te pure anga. Mo te whare whakau ariki. Ai lau i whare whana te kaori ki kei lau. Ka ko tonu whipeta te i whare sima. Ka e tonu ke tau pau a ta tau whare a whea. O a ko i ki a ta tau tamariki a he hoki mamuri mai. Nā whai pe aro te he temi kua tau toi whaenga ke langai. Mora poto he tahi tana whai. So ma ke tari maru i tō mauri i whakatūpulanga o koe e ela he konga e ke seo ai e kehe e te ki whanau la ai o hihifo, te ki whanau ai o mua, pēr mo te ki whanau hahake, e ke seo e kehe e ko tō tūpulanga, e he konga e kehe e ko tō. Au tarana ki tū ngā whai. E so kehe hange ko whisi aki te kaupeti te kaumea. Ana ko he kaumea hihifo ko whisi te kaupeti e amai mai tū koroa e. Mure ke hange te hau o whaani hu. Ko te ala hau whakaamu e whalake ke whaki mai i te lakangani mō tāpunu i aki a te whilongo i a tātou? Ke o whaani fuki, o whaaki fuki. Ia ko toa ni ko te kautūpulanga? Hei. Lo peleto la salo ko ni lewa te mwhilawi o tātou i te whiawhinei kua osi lewa mō tāpunu i aki e te whilawi au mahalo i e pehau tukumuri e ke whia whaki mai? Mare niwe. Mare he tukumuri a tonu ke tuku atu. Tāku pē ki i paralao whakaosi. Tāku pē kore atu ki te kāinga. E hanga mai ki te paralao tātou. Ka e hauna uwhahi e tau hara. Ko tō whakaleleangi ki ai. Pēma ko tō kātaki pē mātua. Mau whanau. Tahi ako i tana whanau ke tō mau te anga whakaawhea tatu tō ukui. Ke tō mauri o tō lau tātou ko te uwea. Ko tō nai e ngata anga mareniwe. Iyo. Kua u whakaapa mo whakamalo au pito atu ki ako e somake o whepe ki ako e lopeleto i te aluanga pēr mo te hake mai o fua ki toko ni te awhiawhi. Kua u whātu ki ako lo tau koi. Maro e. Ki te hoku atu le wāt whelawe o tātou e tō nofo ai pe i futuna e kua whakatuha e te wherea ona furi ki futuna ko te u whakawhiawhia o te u whanau o te kore sio ai o whiwa ne ko te ahu o furuma hiwa o Surio ko te tau luawe hong furuma tahi.
Ko te upa ki tā o whilewa e tō whakamanatu I e te u mau o te awha Gevin I Futuna ko te tau awhe hiwangeau hiwango furmafitu. Futuna a vécu depuis jeudi. Ko te pō o te whirianima ki te whiriau no kohiri, ane whilawe iai I Futuna pe mo te matangi mo te hake o te tai. O kovi tā whito ki te mata whenua no le tō I poi, mai la loua ki utu mangalua. Ne maumau e te tai I he konga lahi o te ala, pe mo na maumau I ne atu whale I te matātai. E tuko tumua I he whakamatala a he whawhine mai la loua, uhinga pe mo te pō aia whawhine ko Enelika. Nā po e Kristina e temi tonu o la toru, ka umoire nei loko whalela kakakuma e Rusia whangaru e toru. Ka tūi po uri mō kunga ato e o so sola I leo tōle urubao, o sola ki taskai inga e Rusia. Nā lortonga moto mo e po uri le tō kakua kere angarula kere nā kai ngala. Si moto pare ai wha I temi o la wha, ki arunga ki ngane al mastapula, o tuko moto whanau ki ai, Patori riu mai ro matou o au o tai o matou ka venga tana ki ala matou e Rusia. Kolo fale lo ne temina e Rusia sko ma fai ro na no fomos cristiano iai. Kutu kula wate flak fai falon ki ngaru. I te ahoa ke ne whainga I te kainga o laloua, te whetuko nau furi ne mole ave te tai. Ka whainga I mai, I te kausaratamu, ke na tau whilawe mutu I ngaifo, o lo lalo, he mole whukilawa I he motoka I te mi aia. Mole kei he ala, o mahino mai I te urua ki fuafua, ko whale e ono ne to'o e te tai, mau kovi I te wha, ko te whale whai to'o, te mala e ngau I o te whale ako, te whale artisana ne mau. Motu te hila, motu telefoni, pe I te moea ki uhu. Ne lava I te whaona lalo a te tereke o Futuna Alain Tivon ki tēna whaanga o tu I ngaifo. Kena whakau ki ai I te upopo ki ofa de minisi Jean-Jacques de Peretti pe mo te kōwana Claude Pierre. Nena tohe, whakahafo ki ka tu I ngaifo I te tokoni te puleanga pe mo hoko atu I te tūwha atu umeta upau mauli ki te hai. I te kōtoka lelei mai, ne ko whai I te uhuafua ki te umau, tā whito ki laloua, te lahi o apina whaanga ne mau I ai he whela I te whai o he tokoni ki anātou ai. I te whakausi waha ako hiri, ne hoko tu ngāwe, te haere te hila pe mo telefoni. Ne toka lelei mai pe I te tai, pe whaingai I te umasini ngāwe, I te ala aiki poi ke lava I a whiolo aki. I te whahi saute kono, ane lahia I tu mau, mai te whahi ai o tu ato tu whare ne to'o, I te motu o te u filo telefoni, pe mo te ala I te potu ki muri o tawai, ne metani mōfuru I te to'o te ala aia e te ngalu. Ki te televisio, ne morfo ke haele mai ki alo, pene koto lava o whakahaele mai I te hatapu, pe koto hoko mai ele vanei I tana haele ki alo. Po tu le vai o te maholo kāinga, ko te taia ke pe ani o ku kākato mata mai ki ai, ko te mafuata. C'est Futuna. La kufa fine peti mai. Alors les gars, c'est DJ Yans là. Pakaamu au kilo pati. Waniyana sau esitazi. Walua kula aku fifai. Ilo uchino fakafale atamai. Solimai muako ese minuta. Kau tue ofi atu petusa. Malori aki aloku alofa. Itaine o se kauloa. Let's see.
fine peti o mai. Ila kufa fine peti o mai. Fine peti o mai, colo kualo fai le vasalo, kumafu eta silo ingoa, oi puliti o ke ngaloloa, e mama oi te au ale sola, amusia matangi o le vasa. Se tomua ke io natava Whakalave lave pe ko I whiala I se te mika uto e tio mata Uia ue la ule simana Uma fuata kuia lana Vai kule ke mafi mafi Kufa fine peti o mai Oia ue la ule singano Kumafuata kuia lana Fai kule ke mafi mafi Kila kufa fine peti o mai Kufa fine peti o mai Kufa fine peti o mai. Ka inga u kore whakamole atu. Ka paule vani I he konga ne tōtō I te aluanga pia mo tatu whelawe I lorotonga I te waha kato ani e kua u kore atu ke kato whakaleanki ei. Kua mo tō tau ine pia mo o whātu pia whakato malolo.